Azul d rrbeḥ. Azul i Leqbayel anda ma llan. Azul fell-awen. Azul i Teqbayliyin. Eh oui. Wid ifkan afus neẓra nessen-iten. Ayen i d-nenna drus. Eh oui, ayen i d-nenna drus. Wid yefkan afus neẓra nessen-iten. Ayen i d-nenna drus. Ha? Ayen i d-nenna drus. Wid yefkan afus neẓra nessen-iten. Cebbḥen-d iṣibbus, rran-t-id d izem. Eh oui. Azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid akka i d-yettawḍen, i wid i ɣ-d-yettabaɛen. Ata kul tameddit akkagi, ccɣel uderwic. Ad teffɣeḍ akka ad tḥewwseḍ akk ciṭuḥ di lexla, comme d'habitude. Ass-agi découvriɣ-d amḍiq nniḍen. Cekkit acḥal ayagi kan i t-ssineɣ. Ad ṛwuɣ les cerises dagi, tteffaḥ, ifires baṭel. Akk iẓẓay-as akk ttjur. Lfakya dagi, am ass-agi i t-découvriɣ. C'est un plaisir. Toujours. Nekk d Chopal. Yuɣal d aqbayli. Ad iruḥ ad ibec. Ad imarki le territoire-ines. Ḥaca nekkni s Leqbayel. Bla Rebbi ara yeffeɣ uqjun. Meqqar yesɛa le territoire, nekkni ur nesɛi rien du tout. D ayla-nneɣ d wiyaḍ i yettbeccicen, ttrasin le territoire-nsen wala nekkni. Aḥlil-nneɣ a Rebbi. Atya. Dɣa ad d-neḥku yiwet teqsiḍt. Yeɛni, découvriɣ-tt-id ussan-agi kan. Ad nehḍer ciṭuḥ ɣef Waɛraben-agi yettaɣen tiqbayliyin. Ad nehḍer ɣef Tṛumyin yettaɣen Aɛraben. Donc, aṭas n Yeqbayliyen i yefkan yessi-tsen akka i Waɛraben, soi-disant d lmuslimin, nekkni d lmuslimin, dɣa kif kif. Netta mačči kif kif, ḥader i ken-ttkellixen. Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Asmi d Iṭerkiyen i yettawin yessi-tneɣ, heddren taqbaylit. Wellah ara heddren, ruḥet ar Tizi Wezzu tura. Aṭas les familles, même les Bozar normalement, les Salhi, aṭas akk les familles turques i yellan, ṭṭaslen armi d Leqbayel. Ttferriǧen JSK, ttɛeggiḍen vive Imaziɣen. Aṭas Iṛumyen diɣen, takit ahat ur teẓrim ara, llan Iṛumyen uɣalen d Leqbayel. Aṭas les Juifs, ass-agi, i yellan ama deg Iɛeẓẓugen, ama deg At Yanni, ama deg winat, uɣalen akk d Leqbayel. Aṭas Imeṛṛukiyen i yellan di daxel la cité-wat, Itunsiyen, aynat, deg At Wasif, di Meqleɛ, un peu partout. Di la Kabylie, uɣalen akk d Iqbayliyen. Lameɛna, aɛerbub. Alors, yiwet tikkelt ɛeddaɣ-d akka mbaɛid, nniɣ-as, tiens, acu akka yeḍran dihin? Acḥal ayagi ttɛeddayeɣ-d, selleɣ kan ma as-yini, a Yamin, a Mexluf, a Ṣaleḥ, anda akka tella? Rket lɛaci lmal-nni, s teqbaylit, ah. A Fatiḥ! Ruḥ, a gma-ɣ-id abidun n waman, ad ssirdeɣ iḍarren-iw. Ihi, yiwet tikkelt, akken acḥal, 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 ɛeddaɣ-d, takit, walaɣ-d yella wacu, quelque chose, lehdur, ssiɛqa, ɛeddaɣ-d, asmeḥsis, ggumaɣ ad fehmeɣ d acu. Ziɣen takit winna yefka yelli-s i Waɛrab. Asmi d-rezfen, كي راكم، لاباس، بخير، Slam ɛlikum. Tcerbu lqahwa, zit zzitun. Haw lbexsis, haw. Merḥba bikum. Dɣa ad s-d-yini win ad tṣelli. Ah, lḥemdullah, nṣelli, ah. Ihu. Ula d tilawin-nni tiqbayliyin qqersent akk i taɛrabt. Lameɛna, شفت البحري هنا a yemma. Ih, zeɛma tamɣart-is, ah. شفت هنا البحري. Dɣa isli-nni, راكم ملاح. Dɣa ad s-d-yini رانا ملاح. Dɣa isli-nni, amɣar-is, tamɣart-is, ad s-d-heddren akk s taɛrabt. Ntuma hna عندكم كلش, mačči kima ḥna nregdu f lqiḍunat. Dɣa ad s-yini, ḥna bnina ɣurfat. Ḥna bnina lɣurfat, a sidi, ad s-d-ihedder akk taɛrabt. Ihu. Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, acu-t way? Sliɣ-d Rasulullah, sliɣ-as-d imi s-iqqar, aɛṭini leḥsira bac nruḥ nṣelli. Dɣa tenna-yas tinna temɣart-nni, nettat jamais teẓẓul akk. Tenna-yas, هذيك راهي هنا, ḍruk اللي صليت. Netta bla Ṛebbi ma teẓra akk acu tṣelliḍ-agi. Ha, uɣalen akk d aɛraben, axaṭer d aɛrab i yuɣen yis-sen. Akk la famille-nni ttuɛerben. Ba, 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 ba. Uqbel kan ad kemmleɣ, yiwet tikkelt diɣen, takit deg Iɛeẓẓugen, yella yiwen n lbaṭimu akkenni deg Tizi n Wuccen, yesɛa waḥed 5 étages neɣ acu. Imagine-toi, tura kul la cage d'escalier tesɛa, ad d-iniɣ, 10 familles. 10 familles, ihu, chut. Allez, viens. Viens. Chut. Attendez un peu, s'il vous plaît. Hop, viens, viens. Chut. Ici, ici. Chut. Chut. Ici. Ici. Viens. Viens, je te dis, viens. Chut. Viens. Chut. Chut. Merci à vous. Merci à vous aussi. Chut, chut. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Tuɣal aqbayli yesseglafen ar gma-s neɣ izeddmen ar gma-s ad t-yečč. D aytma-k widak. D iqjan am keččini. Leqbayel am keččini. Xam iqewqawen. C'est bon, dayen, tkalmiḍ? Aya, na. Chut, doucement, doucement. Doucement. Chopin, doucement. Doucement, neɣ kkreɣ s axxam tura. Doucement. Ay, a baba, uḥnin akken iwali a gma-s. Ccɣel ass-a d TikTok i yella. Ttawil kan. Imi tennam ihi, comme par hasard, yella yiwen uxxam d aneggaru, akk l'étage taneggarut, niqal heddren akk s teqbaylit. Dɣa iruḥ ɣer yiwen umeddakel-iw, yenna-yas axxam, ufiɣ-ten akk bien, heddren akk s teqbaylit, ṣubben-d akk, qaḍan s teqbaylit, tella tḥanut dinna heddren s teqbaylit. A sidi, winna commerçant-nni ihedder s teqbaylit, c'est un plaisir. Asmi d-tusa la famille-nni, lbatimu kamel uɣalen d aɛraben. Ama tesliḍ kan, ṣbaḥ lxir ya Muḥemmed, ça va, labas, كي راك؟ بخير، الحمد لله، الحمد لله. واش راك؟ غدوة إن شاء الله، ها، نتلاقاو، واه. إلا كان تسحق حاجة راني هنا، netta bla Rebbi Muḥemmed, ar 15 ans i ɛacen wway gar-asen, ar jamais yenna-yas uqbayli-nni, كي تسحق حاجة راني هنا. Bla Rebbi, ar jamais. Au contraire, ixdem tawwurt n wuzzal, ssiɛqa, iɣleq akk ṭṭwiqan, ur tettwaliḍ tameṭṭut-is, yerna kečč i s-tt-id-yewwin, teddiḍ deg iqeffafen, tefkiḍ-as timeẓẓarit-nni, amek i qqaren akkenni, tefkiḍ-as iṣurdiyen i teslit, ma akken ad tt-id-découvriḍ, tceḍḥeḍ i tmeɣra-ines, tɛebbaḍ ssiɛqa, twalaḍ tameṭṭut-is, akken i d-tekcem s axxam, yeffer-itt, iḥjeb-itt, am aɛrab-nni, am akken d gma-s. Tahya ddin Ṛebb. Lbatimu kamel, uɣalen heddren akk s taɛrabt. Ihu! Ay, yella yiwen lbatimu dagi yella Cité Ḥeddaden. D aɛraben akk. Ẓaḍ, Bgayet, le piston iqwa. Donc, ddewla tefka akk ixxamen-nni i waɛraben. Yiwen lbatimu-nni yesɛa dinni akka cinq étages, dinni llant xemsa, xemsa les familles, xemsa da, xemsa da, i la cage-nni. Alors, d aɛraben akk ifessawen maḍi, tella yiwet la famille d Leqbayel. Après, nniɣ-as ahat, puisque d Leqbayel, ur ssinen ara msakit taɛrabt, ahat aɛraben ad uɣalen ad heddren s teqbaylit. Jamais de la vie. Ṣṣbeḥ-nni kan armi sliɣ i yiwen deg Uqbayli, nnas: "Ṣbaḥ lxir ɛlikum, كي راكم، لاباس، صمت؟" وأنا ثاني صمت والله. ها، شوف، ها، شوف iles-iw، شوف، شفت ظهر صمت. Netta ḍher d-yečča uqbayli. Ayɣer yugad? Yugad ad t-wten, ad t-nɣen. Ilaq ad yuɣal d ineslem s ddreɛ. Kul dda s teqriḥt. Rju kan ad wen-d-ḥkuɣ tura aɛraben-agi amek gan. Tura ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ d ayen i yeḍran nekkini. Xeddmeɣ dagi deg yiwen n Lidl, la directrice-nni, yelli-s yuɣ-itt yiwen d aɛrab. Ihi, ttruḥun-d qeṭṭun dagi. Kul ma ad ruḥen ad qḍun, ad d-yawi tameṭṭut-agi s taṛumit, ad d-yawi yemma-s s ujerbub-nni-ines, ad d-yawi baba-s, yessetma-s akken akk s lḥiǧab arkul. La directrice-nni ad d-teffeɣ ɣer ɣur-sen, bien sûr, d aḍeggal-is, ad d-teffeɣ ɣer ɣur-sen, dɣa, yiwwas tprésenti-ten-id, même, tenna-k, c'est mon gendre, a sidi. Nitni ẓer Iṛumyen, c'est la belle-mère, nettat, winna ad yili, wagi d argaz-is, a sidi, bon, après, ttṛaǧuɣ ad d-hedṛen s taɛrabt nutni, jamais, jamais, ah, jamais. On va acheter du chocolat. Est-ce qu'il y en a du halal ici ? Oui, oui, il y en a du halal. Vous voulez quoi ? On veut ça. Uɣalen akk d Iṛumyen, Waɛraben-nni, ah. Mais c'est incroyable, ḥaca i tmurt taqbaylit kan, ttuɣalen d aɛraben, ur ttuɣalen ara d leqbayel. Ayɣer nekkni sen-fkan afus, Iṛumyen-agi ur sen-fkin ara afus, ad uɣalen am nutni. Ḥeqq Rebbi ay atmaten, ar d aɛraben, d iɛerbuben, s iǧerbuben, s iǧerbuben, c'est-à-dire iǧerbuben, ẓram amek. Les parasols-nni ttlusun-t akkenni, ara heddren s tṛumit, la directrice-agi wen-d-nniɣ taḍeggalt-nsen. Ara heddren s tṛumit. Ar di tmurt, ar jamais ad d-ihder s teqbaylit, a lukan ad tafgeḍ. S acu nniɣ, d tagi umi qqaren l'opération zéro kabyle. Nekni di tmurt ad d-yaweḍ kan, ad k-tt-iḍwer ar lislam. Tṣelli, ma tṣellic, mselxir ɛlikum, ssalamu ɛlikum, ad tettuḍ azul-nni, ad tettuḍ a Mḥend, ddin Ṛebbi-inek, ad tettuḍ kullec. Kullec tettuḍ. Dayen. Ad tettuḍ akk, ula d aftal-nni n seksu, amek ara tfetleḍ, amek ara teggeḍ aɣrum uquran, ad k-yeɛreq. Tuɣal d aɛrab. Lkesra. Ndirkum lkesra. Ddin Ṛebbi-inem, ula d kemmini. Ha, tefkiḍ yelli-m i waɛrab, yerna tuɣal d taɛrabt. Dayen, tefkiḍ-as yelli-m. Acu ara tuɣaleḍ, acu mazal diɣ? Ad s-tefkeḍ ula d tameslayt-im, ad tt-trekḍeḍ. Bi, ay axeṣṣar-iw, ay akka nga s Leqbayel. Ayɣer yeɛna Leqbayel? Ayen i tettakem afus akk ar wannect-agi? Atan a sidi, aɛrab-agi d lɛebd a sidi, yuɣ yelli-k. Ha? Ad s-nini, ur tebɣiḍ ad s-tefkeḍ, tefkiḍ s zzkara, tefkiḍ-tt i waɛrab. Akka. Mi i teqbaylit, i leɛnaya n teqbaylit, i tmeslayt n teqbaylit, d acu i k-texdem mi ara t-id-teskecmeḍ ar wexxam-ik, ad ten-terreḍ akk d aɛraben à cause de lui. Alors que dagi di Fransa, ulac ur heddren ara akk s taɛrabt deg uxxam iḍulan-nsen, ma yella taḍeggalt-is neɣ aḍeggal-is d aṛumi. Ur heddren ara akk s taɛrabt, akk ulac-itt akk taɛrabt. Din ḥefḍen akk. Bonjour, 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 bonjour madame. Bonjour madame. Ihu. Tessnem taɛrabt, tessnem taṛumit ay aɛerbuben, mec Iṛumyen, ah? Mec Leqbayel ur tessinem ara, ah? Ur tessinem ara, ah? Ha-tt-an l'opération zéro kabyle. Ayɣer? S wacu? S tneslemt, parce que aṛumi ur zmiren ara ad t-rren d ineslem. C'est rare de trouver akka yiwet tqebbel telsa-s n lḥeǧbab-nni, mi txeddem akken i s-yeɛǧeb, ẓriɣ. Wellah ar tebdayt neɣ ar tqerɛet. Xas as-taɣ awal zeɛma rrekubenti, sidi, rien du tout, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ kan. Acuɣer dagi di Fransa, leǧwameɛ s tṛumit akk i heddren les versets coraniques-nni, xaṭer di Fransa ur heddren akk s taɛrabt akk. Ad truḥeḍ tura lǧameɛ, ad sen-tesleḍ, heddren s tṛumit, s tṛumit i heddren Lqur'an, ddurus-nni-nsen akk s tṛumit. Acuɣer nekni la Kabylie s taɛrabt? Jamais sliɣ-as i ccix lǧameɛ, zik! Asmi yella Ccix Aɛmer, asmi yella Ccix Aɛmer Tizi Wezzu, asmi llan akk Leqbayel n imrabḍen akk heddren s teqbaylit. Asmi tura xaṭi, tura s taɛrabt, ddurus-nsen akk s taɛrabt. Ma k-ittɛeggiḍ ddin azzaniya u zzniyat, ruḥ wwet-as ad tekker a Ḥmed Aberkan. Aḥlil-nneɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ayɣer ad tettum tameslayt-nwen? Xas tefkiḍ-as yelli-k, iruḥ-d ar uxxam-ik, seḥfeḍ-as taqbaylit mebla yemma-s. 3 jours ad tt-ijungli, 3 jours ad tt-ijungli, xi tefkiḍ-as yelli-k. Bac akken arraw-ik azekka, arraw n warraw-ik, neɣ keččini ma truḥeḍ ar ɣur-sen dinna, ad sen-tawiḍ taqbaylit, axaṭer ad trezfeḍ yiwwas, ha? Ad trezfeḍ yiwwas ar dinna, ar ɣur-sen, ad sen-tawiḍ diɣ taqbaylit ula ar dinna. Ad d-iruḥ ar dagi ad ihder taqbaylit, u ma truḥeḍ ar dinna, ad awen-d-ḥkuɣ tura taṛumit-agi diɣen. Asmi truḥ ar les vacances en Tunisie, ar uḍeggal-is. Uɣalen akk d iṛumyen dinna. Pourtant s taɛrabt i heddren, mais asmi truḥ nettat, heddren akk s tṛumit. Lukan d taqbaylit ara iruḥen ar uḍeggal-is, ar Mustɣanem neɣ ar Tlemsan, abla Rebbi, a lukan ad d-tenṭeq, a Docteur Saɛdi. Ha? Setti-k d tawehranit i d-tenniḍ, a Docteur Saɛdi. A setti-k d taqbaylit. Ha? Xas ur ẓriɣ keččini d acu kan, ɛla kulli ḥal, wa yeqqar-d n Tbessa, wa yeqqar-d ẓriɣ n wansi-k. Ẓriḍ ay atmaten, aḥlil. Nekni s Leqbayel, ilaq ad neḥrez ayla-nneɣ. Ilaq ad nḥemmel tameslayt-nneɣ, ilaq tameslayt-agi-nneɣ, puisque nessaweḍ ass-agi ttemyezwaǧem yid-sen, ilaq ad ten-id-terrem d Leqbayel. Nekni, asmi n la génération-a, nekni, asmi Bumedyen yettceggiɛ-aɣ-d Aɛraben, ad yebna les bâtiments, Friḥa, iceyyeɛ-d akk Celfiwen, soi-disant, zeɛma tremblement de terre di Cclef, ulac anda ara ten-yerr. Ha? Niqal araḍi Llah wasiɛa, yuɣal ḥaca Friḥa i iwesɛen. Yewwi-aɣ-ten-id akk ar Friḥa. Iban nɛerreb-iten. Ha? Nɛerreb-iten. C'est-à-dire, amek zeɛma nɛerreb-iten? Nkabilizi-ten. Pour bien expliquer le mot s taɛrabt, ur ẓriɣ amek ad d-tiniḍ Leqbayel, ɛerrebnahum s taɛrabt, ila ma s teqbaylit, ma s teqbaylit, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ, qbaylinahum, nkum, neɣ amek ad d-iniɣ tura. S trumit yella, on les a kabilisés. Mais s teqbaylit, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ, yella kan s taɛrabt, nɛerreb-iten, mais s winat, s teqbaylit ur t-nesɛi ara, ur ẓriɣ ara amek, ma yella ur t-yessen dagi amek ad d-ini s teqbaylit, kabilisé, nutni sɛan ɛerrebhum. Sɛan-t, nekni kabilisé, dɣa Lwennas Meɛtub, akked Rebbi ur ɣ-d-tenniḍ ara amek, ḥaca kečč i ɣ-d-yeǧǧan i lehdur n teqbaylit, ur ɣ-d-teǧǧim ara awal amek ad d-nini kabilisé-agi s teqbaylit, wellah ma ssneɣ-t. Ma yella ur t-yessen deg-wen dagi, kabilisé. Ur ssineɣ ara. Maɛlic, ayɣer yeɛni tura ara nettu tameslayt-nneɣ? Ayɣer ad tettum tameslayt-nwen, soi-disant d l'islam? L'islam. Nekki mačči d ineslem. Nekni s Leqbayel, on n'a rien à voir avec Muḥemmed. Iṛumyen diɣ kif kif. Innaten nniḍen kif kif. Iṭerkiyen-agi tura, par exemple, axit dayen islamizin-ten, lɛutmaniyin-nni. Mi heddren ara s taɛrabt, heddren s tmeslayt-nsen, s le turc. S le turc. Ur heddren ara s tɛerbubt-nwen. A nekni, ay atmaten, nefka-yasen kullec. Nefka-yasen ṭṭabla, ikersiwen, lmakla, tiḍebsiyin, iɣenǧawen, ikasṛunen, ikufan, ijerdanen, nefka-yasen kullec, ula d tilawin, nefka-yasen-ten. Ayɣer ay Leqbayel, ayen, ah? Ayen akka ur tettneḥcamem ara ciṭuḥ, ad d-terrem, kis qqaren, agelzim s axxam. Ha? Ad d-terrem agelzim s axxam. Tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen. Juste ciṭuḥ kan akka, une petite remarque, i nekni akk nettekki akk, bien sûr. Tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen akk.